leuleu ni na. Ka muh ngei khempeuh lakah nangmah khang hong sa pen ing na kici vo guai. Halleluiah. Halleluiah. I kiangate hopih o, a khang mahmahte nih a tukhawm hi mawk hang ei, na sia hang ei na kici vo guai. Praise Him. Topa hoihna in mimal khat sim a thakin hong tuam ciat ta hen. I lungdam mahmah hi. Dennis sianu in ah tuma kum 20 thu a gen leh tua tungah ka mangngilh theih loh khat om ahi ve. Ka tentan piakna uh hi teng pi za a kigamla lo ding inn khatah Pasian hehpihna tawh zusai na om hi thiat bilbel ahi ve. Hi na, tua le tua lamah tui peh nuam a sa mahmah hon mang khat khemong ka inn ah. Amau bel a la cei hun sung nangawn a zong tua tengah a na kitu, a tupah liliai den uh hi tua kai ve. Ina Topa in a lawn cianga teci hong pan kik uh ciang ka theih. Thum vei ka pai man uh ci. Thum vei pai man. Ahi zong a thum veina ciangin ah ka ne thei nawn kei uh ci ahi ve. A zu bel a kam sung dong tutkhuan ngah bilbel uh ahi ve. Ahi cianga i khut tawh tawi theihna pen bawngnawi lim mahmah tawi thei, bawngnawi lim mahmah i kam sungah guang thei. Tua mah banga zong bawngnawi hi lo khat zong guankhuan pen i pan hong pia hi. Ina i tel ding hong suak ve. A ni thum, a thum veina ciangin ah valh thei nawn kei ung ci ahi ve. Valh thei ngiat lo. Ai banga le ka ci ciu ci. Valh thei ngiat lo, hanciam a valh tel zong hi thei mahmah lo ci. Tua cianga biakinn ang pai leuleu khat pa bang pen bangzah a vai, Pasian it hiam cih leh tentan ka piak laitak mah a deihtaka sing lua mawk ahi ve. Kei bang hiah ka puan teng si dim bilbel in ah a lei pet in ah seh thum suah seh nih pet tan ahi ve. Ina si luang khat veivei tua bang mite sungah mi thupi mahmah hon khat om ahi ve. Saul a kici Paul pen tuate lak zongah a om hi in ah, a zu nek i muh ngei khol lo hang, zu nete sa nasia mahmah in amah pen. Leikhui kul zato ah cia kisam pen ciah nuam lo mawk ahi ve. Kei nangawnin um zo nawn lo hi mawk peuhmah pen. Ka ciangah aman kei Pasian a zuan hi ci hiat lel. A kholsa kia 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 kia, khol nel kai kei. Piang thei mawk ding maw ci ci kei ve ken. Ahi zong Topan it mahmah in tua pa, tuate phoih khelpi a kikhel uh in ah, kikhel hi mai, vom nawn lo cih kul ve maw. Ina tu laitaka Topan hong sawn a, Adullam Center ci a khamtheih guitheih pana suakta nuam mite i kep i pattahna ah makaipi a om ta hi ve. Kum 40 bang a pa ta inn khempeuh hih sungah a guangte uh hi in maw. Oh, khe khawng zong kiguang thei dan ahi ve teng. Hia sianun teci hong pan leh a mi tampi takte Topa in ama dingin a honkhia ta hi cih zong kipulak kawmsa in ah, i nai zong mithek kawmkawm ning in ah, ken kha sungah thu hong gen leng second khat khawng hi ziau ding. Nang zong second khat a za ding ahi zong i man tak ciang nai 4 cih khawng na pai pahpah ding ahi ve. Ma leitung in a zo zo lo, kha gam peuhmah pen leitung tawh kibang lo. In ah tuni kong hop ding a, inn pan a kong tonpih zan nitak a zan zingsang nai 1 dong ka study bawl pen mawhmaisakna i thupha ahi ve. Ahi zong tuni tua gen lo ding hi bilbil. Dena Topa i phatphat sunga ka sermon kilaih mang gawp ahih cianga tu sung tenga ka sunga a suak khia lua mahmah den kei khat tuni lungngai khawm ding hi hang. Tua pen bang hiam cih leh na lamdang muh nang tawh. Na kianga te hopih o, tua ka neih takin ka hong mengmeng kei ci o. Halleluiah. Halleluiah. Na lamdang muh nading tawh tomkhat tuni kikumpak ding suak hi hang. Tunung kum, tunung kum hi lo, tukum June kha nipi masa in ah kei zong hih khat vei kong pai a, Kha Siangtho in hong gen thu tampite lakah khat pen Kawlgam sungah Topa in ah vai lianpi a sep a bawl a hawm dingte tu-in ah kipan ta ning ci ahi ve. Tua pen June kha first week ah gen pen July kha pen sep kipan ding ci ahi ve. Tua bel kei tungah gen ahi ve maw? Ka ngaihsut ngei loh thu tampi Topa Kha Siangtho in tua ni hong ngaihsutsak ahi ve. Gentehna in ah Kawlgam tawh a kizom linlian a a om i kim a om gam khempeuh en pak lehang, Cambodia khawng, India, Singapore, Malaysia, Indonesia cih khawng, ei tawh kinai vive, a kizom vive, zong tapidaw gam ah a kiciamteh lo, ei tawh mah a kibang gamte uh hi napi in ah, lungdamna thu a tun kum zalom sunga mega church te piang zihziah hi ve. Mi 20,000, 30,000 kikhopna om zihziah. A diakdiak hi a nai mahmah, Singapore bang peuhmah pen a gambup uh pen Zangkong taing cia pha lo. Nang cia pha lo cihna hi ve. Zangkong taing cia pha lo. Ahi zonga 20,000, 30,000, 5,000, 7,000, 3,000 biakinn pawlpite om zihziah mawk ahi ve. Ei zah pha lo. Yangon khua sunga mi zah zong pha lo. Ahi zonga pawlpi lianpipite i kim i pam ah i sanggamte sungah kitung zihziah mawk. Lungdamna thu i kum zalom sung ahi. Ahi zong tuna ei i gam pen Jackson a panin sim ni ci leng kum 209 pha ta hi ve. Tu kum cianga pawlpi mi 3,000 pongman taka attendance kah i gam ah om nai lo mawk ahi. Pongman taka a kah maw? Kum thak pana, kum thak kik dong pongman taka attendance 3,000 kah om nai lo ahi ve. Kum 209 sungah. Tua ahih manin ah mi pil om lo maw, i gamah makai pil om lo maw? Om mah. Makai siam om lo maw? Om mah. La siam om lo maw? Om mah. Thugen siam tam lua. A hau om lo maw? A tam lua. Bang hanga hih mi tan 50 val a pha Kawlgam sungah mi 3,000 pongman taka a kikhawm biakinn om nai lo maw ki hiam? Cih pen ko makaite lungsim sungah om den ka naupai khat uh ahi ve. A man tuang cin, tua ci ka ciangah mudah mahmah ka gelgal peuhmah cih khawng ko sungah na zon uh hang mu lo ding na hi ve. Na kiangah te hopih hong phawk lua ing ci o. Topan hopih ciat ta hen. Halleluiah. Na kidawm o nang pa peuhmah kong tua ci ciang thuk ning ei cihte i sungah om lo. Bang a cih leh kum hi tanah tuate om nai lo cih pen makaite lungtang sungah lungtang kisaina khat hi a. Ahi zongin Topa Pasian in tun hih kum guk sungah tuate hong piangsak ta ding ahi ve. Halleluiah. Tua beihtheihte Topa in hong tun lawng ding hi ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin thu um mi khat pen 10,000 i phak hun hong tung ta ding hi. Thu um mi khat bekbek 10,000 a khang ta ding. Wow! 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 Nang bekbek 10,000 a khang ta ding. Tua hun hong tung ta ding. Halleluiah. Mi khat in zi 10000 nei ding cihna hi lo. Mi khat thu mi 10000 pha ding. Halleluiah. Na kiangah te na hopih o. Ngaihsutna dang khat a pai pahpah ken ci o. Topa in hopih ciat ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin khanpih a ka khan ding hun hong tung ta. Khanpih a ka khan ding hun hong tung ta. Pasian in lamdang takah kei hong tonpih ding hun hong tung ta ci-a nakpi takah seih lo sia ding hun hi ta hi. Hei! Wow! Wow! Tua ahih manin tu laitakah i tuahkhak thu le late pen tu laitakah i tuahkhak thu le la hi a, den ciang bei ding. Den ciang bei ding. Guah zuk laitakin pusuak lete guah thuak ding na ginat loh man hi lo a hun. Amen. A sawt lo a November, December hong tung ding, khua phalbi hong tung ding, pusuak lete khua dam ding na zawn man hi lo. Na kiangah te hopih o, khua hun le nang kiteh pahpah ken ci o. Topa in hopih ciat ta hen. Halleluiah. Tua khua hunte sungah nang kua cih a lak ding na hih manin ah, tuni nakpitakin Pasian in na lianpite sem ding hi ta. Vai lianpite man bawl ding hi ta. Topa Pasian in na tampi takte geel ta. Tua ahih manin nang zong tuni na kipuah khol ding, na ngaihsutna piansian khol ding ahi hi. Hun tom khat i lungngaih khop dingin ah na lamdang, tukum pen na lamdang muh kum ci-a Topa in kei hong gen ahi ve. In i pawlpi tungah Topa Pasian siapa tungah a gen pen a kibungbuai sam ke vai. Kilumlet thupha. A kilumlet thupha. Hi mai ve, Manasseh ngah ding Ephraim in ngah zia ve, kilumlet lel thei mai ve. Kilamdang lo ahi ve, kilumlet thupha ci ve na lamdang. Tukum na lamdang muh kum. Halleluiah. Na lamdang mu ding. Tua ahih manin ah na lamdang muh nadinga tawhtang, tunin tang bangzah i gen man tam? Tang lang, tang khat bek zo leng maw. Ok. Tua ahih manin ah, Lai Siangtho kammal khat hong sim nuam ka hi ve. Sawltak a lian 4 a neu 31na. Tua bangin thu a nget khit uh ciangin amaute kikhopna mun hong kilinggawp hi. Amaute khempeuh Kha Siangtho tawh kidim uh a, hangtakin Pasian thu gen ding a kipan uh hi. Sim kik ding ka hi. Tua bangin thu a nget khit uh ciangin amaute kikhopna mun hong kilinggawp a, Kha Siangtho tawh kidim uh a, hangtakin Pasian thu gen a kipan uh hi. Nambat khatna ah, amaute in thu a nget khit uh ciangin. Nambat nihna, Kha Siangtho tawh kidim uh hi ci. Nambat thumna, nasep kipan uh hi ci. Tua ahih manin tuni na lamdang Pasian in piansak nadingin vai khempeuh hawm ta. Tua i muhkhiat nading, i honkhiat nadinga thu tampite lakah tunin thumong khat i lak ding pen thu ngen in. Halleluiah. Na lamdang na muh nadingin thu ngen in. Hih thungetna pen kuamah kiang leitawi kul lo. Mi khempeuh tungah Topa in hong piak a zian. Tua ahih manin ah thu ngen in. Lai Siangtho i et tak ciang, amaute in thu ngen dingin a kipat uh ciang ci lo ve, thu a nget khit uh ciang. Tua ahih manin thu ngen lo a nungzuite in nasep kipan lo. Thu ngen lo a an ne lo, thu ngen lo a puansilh lo, thu ngen lo a lum lo, thu ngen lo a kisil lo. Amaute thu ngen, thu nget i cih pen mi masate in ah, thu um mi masate in a nuntakna sung vuah nasep thupi pen a ngaihsun uh ahi ve. Tua ahih manin ah thu ngen hi masa. Thu ngen ding. Thu ngen khit tak ciang Kha Siangtho in dim a, amaute in nasep kipan uh hi. Bang sem ding hi ta lehang, thunget a masak det ding pen i nuntakna sung a thupi penpen ding ahi. Halleluiah. Halleluiah. Topa in mimal khat sim hopih ciat ta hen. Ute naute, bang hang thu ngen ding i hiam? Marka lian 1 neu 35na ah thungetna i cih pen Jesu hong nusiat tetti. I sanggam Kawlte pau kawmpak leng pong tetti ahi ve. Ei pau in gen ni ci leng hong nusiat khekhap ahi ve. Tua ahih manin Peter masa lian 2 neu 21na ah Jesu in na zuih ding uh ama khekhap hong nusiat hi ci. Jesu in eite zuih dingah hong nusiat khekhap pen bang ahiam cih leh khat ah Marku lian 1 neu 35na, Topa Jesu zingsang phalvak ma-in tho a, gamdaihna ah thu a ngen hi. Tua ahih manin Jesu in a nungzuite kiang thu ngen un, zingsang tho baih unla, thu ngen un, na thawh uh ciangin na puanlomte uh zial nai kei unla, thu ngen masa, tua khit takteh na man uh ciang zial, na kam uh khuah, tua bang peuhmah Jesu in ah gen ngei lo. Lai Siangtho i sim takteh, Amah i a kammal, lai tungah a ki-at lai kammal dingin Jesu in ah thu ngen un, zingsang tho baih un cih kammal pen mu lo ding na hi ve. Tua kammal lian gen het lo napi in ah, aman i zuih dinga tua hong sialsak ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. A kam tawh gen lo zuih ding hong sialsak khekhap sungah tua pa. Amen. Amen. Tua ahih manin ah thu ngen, leitungah thunget kisam lo mi khat hong lak un cih leh kua lak ding hiam cih leh Jesu i lak kul. Amah Pasian Ahi zongin za a za mi bangah hong tuaksuk pa ahih manin thunget a kul vet lo Jesu hi. Ahi zongin ama life pen thungen lo a om ngei lo mawk hi. Topa in hong hopih ciat ta hi. Jesu in pongtet ti a hong nusiat pen zingsang tho baih Phalvak ma a man gamdaihna thu ngen. Eite zong thu ngen ding. Hih limlim. Tu laitak pen thunget hun. Na thungetna in ah na taksa i sepzawh sang a tamzaw, a lianzaw, a sangzaw semzaw ahi ve. Tua ahih manin thu ngen ding hih limlim hi. Topa'n eite hong nusiat khekhap hi. Pawlpi in thu a nget kul hi. Tua ahih manin ah hih hong tung ding Pasian ii khutmal lianpi adinga i kidawhkholh nading pen thu ngen ding hi ta zen ei guai. Thungetna a dap phah lo, thungetna a dap phah lo, thungetna tawh a khangto lo pawlpi suahkhak loh ding mah thupi pen ahi ve. Topa nong hopih ciat ta hen. Halleluiah. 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 Tua ahih manin ah thungetna i cih in ah kha gam sungah i lutna ahi ve. Kha nepe sungah i va lutna hi ve. Kha gam sungah lut theihna pen thungetna khat om ahi ve. Gentehna in ah sik tulpi khat pumzappa i mei sungah va koih lehang a vom ngeungau i sik tul pen tawmvei khit ciang san sesa mawk ahi ve. Paramiang bang sesa kei. Tua siktul bangin sansak a hiam cihleh a siktul pen mei in ah sansak. Siktul sungah mei lut cihna hi ve. Bang huna siktul sungah mei lut hiam cihleh mei sungah siktul a va lut ciang. Siktul sungah mei a lut ciang bang phattuamna piang ding hiam? A sak mahmah, a khauh mahmah, pong a kituan thei vet lo tua siktul pen a sungah mei hong lut ciang a hoih pen a kizang thei ding, pong tuan theih nadinga mun hoih penpen in ah ama sung sik hong lut ding ahi ve. Hong tung ding khuahun pen nidanga i zat ngei khuahunte tawh kibang lo. ဘယ်လောက်လှသလဲဆိုတာ ကျွန်တော်မပြောနိုင်တော့ဘူး။ Tua a hoih mahmah, etlawm mahmah sungah a lut ding i ciangah tua a zang ding, tua kilawm a kipongtuan nang pen na sungah mei ahi kha hong lut kul ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin tunin kong hopsawn nop bang ahi ta. Siktul sungah mei a lut nang, mei sungah sik a va lut masak kul hi. Tuni-in ah kha gam sungah i lut ciangin kha gam sungah hihna in ah nang sungah mun hong la ding hi. Topa'n hopih ciat ta hen. Taksa gam le kha gam kibang ngei lo ahih manin, tu laitaka ei zat hih taksa gam pen na khempeuh a kan a tat vive tawh a kiomna ahih tak cianga, khat le zong a kantat kha ding maw? Ahi zong kha gam sungah kikhin phei ziau lecin a kantat om nawn lo. Gentehna in ah hih taksa gam pen hun in uk ahih cianga a beisa tu laitak le mailam hun a kici hong omna, hih program teng a omna pen a uk hun hang ahi ve. Tua ahih mana taksa gamah ei i gamtat laiteng pen a beisa a kici a kilakik thei nawn lo leh mailam hun a kici a kilakik thei, a kila thei lo. A kilakik thei lo le a kilakhol thei lo. A cinciat mahmah sunga hong kikhai lingleng ahi ve. Tua hi tak cianga lakkik theih lai lo, lakkholh theih lai hi lo. Khat sunga gamtat nuntakna pen taksa gam ahih manin, khanpih a na khan nop leh kha gam a na lut kul. Kha gam i cih pen Pasian ukna ahih cianga hun in uk lo. Hun in uk lo ahih cianga zani ci om lo, zing ciang ci zong om lo. Tuni a kici bek om. Pasian ukna sungah tuni a kici bek om ahih cianga taksa gam a dinga a beisa mailama i cih thu khempeuh pen kha gam sungah om khin ahi ve. Tua ahih manin Topa Pasian na a bawl liana tuni a kici a na khempeuh bawl khin. Om khin ta. Tuma kum 3000 lai-ah Isaiah kum 1000 manna amah va pai. Pai cih mu khin cihna le om khin cihna. Ahi hang tua hong tung nai lo. Hong tung nai lo hun sungah amah va pai khin bang om ahih cianga. Koi a om hiam cih leh kha gam sungah. Amen. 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 Tua ahih manin Late 119, a neu 18na ah, na thu sungah om a lamdang nate ka muh theih nadingin ka mit hong honsak in ci ahi ve. Bang hang a hih tengah Pasian mipa tua dingin thum in kap mawk hiam cih leh, na khempeuh, ama ding khempeuh thu sungah om ta. Tua thu koi ah om hiam cih leh Pasian kam pan a pusuak. Pasian kam pan a hong paikhia thu pen koi ah om hiam cih leh, koi pan pai hiam cih leh Pasian lungtang pan hong pai. Pasian ngaihsutna pan hong pai. Tua ahih manin ah tuni kei le ka masuan a ding thu khempeuh pen Pasian ii thu sungah om. Tua thu pen Pasian lungtang ah om. Tua ahih manin i vai ding le i mailam i nagat ding a kici khempeuh pen koi ah om hiam cih leh a thu sungah om ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin Pasian ii sungah a om thu khempeuh tunin mukhol lecin, nang a dinga tu zawh kum bangzah ciang hiam aw a dinga na vai ding khempeuhte zong a omsa ahi ve. Tua teng mukhol lecin tuni in ah nang hong tung ding thate tawh tuni vaihawm thei ding na hi ve. Amen. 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 Tua ahih manin i kitangsap leh eite i masuan ding khempeuh pen Pasian ii thu sungah om ahih cianga, tua Topa thu i cih pen kha gam sungah om ahih cianga, kha gam sungah i lut theih kul ahi ve. Na lut theih takteh a omsate a om bangin mu ding cina, a om bangin na muh ni-in a om bangin gen thei ding na hi ve. A om bangin na muh ni-in a om bangah khansa thei ding na hi ve. A omsate na muh ciang a om bang lianin nang nungta thei ding na hi ve. Leitung pau in gen ni ciang na kampau hong kilaih ding hun pen tua hun ciang. Tua mun na tun masiah na khempeuh hanciam a gen ding. Hanciam ciam ding na, hanciam ding nang sung pan a pusuak i lun, na hanciam ahih ciang na mangngilh hun tamzaw ding. Zatui nek ding na hanciam, na hanciam mana mangngilhngilh na hi ve. Ahi hangah na zongsa sa khat pen hanciam lopi teh. Phawk kei ta le ciang nong na phawk si. Topa hopih ciat ta hen. Nang a ding khempeuh hua tengah om. Tua ahih manin ah Jeremiah 33 a neu 3na, kei nong sap leh kong dawng kik ding a, a ki-imcip, a kithel cip Nang a dingin a kiselcip thusim liante kong hilh ding hi. Cik ciang na sap ciang, samcih bang a khiatna bang kha gam sung na lut ciang, kha gam sung lut lecin nang le kei a ding thusim khempeuh a om khin teng aman hong lak ding. Nang tua teng mu lecin nang na nuntak ding zia kilamdang ding ahi ve. Wow. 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 Hanciam lo sasa a nuntakna sungah ahi ding bangah gahkhiat hialhial theih nang pen tua sung na tun ciang hi ding ahi ve. Topa in hopih ciat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tuna Lai Siangtho en ni. Piancil lian 17 neu 5na ah Topa Pasian in, Abia aw, nang pen tuni a kipan Abia na hi nawn kei ding a, Abraham na hi ding hi. Bang hang hiam cih leh minam khempeuhte pa dingin nang kong bawl khin ta hi. Khin cih kammal pen hih taksa gam a dingah a beisa. Abraham i a zing ciang vai ding pen Topan a beisa bawl ta. A gennopna pen Pasian kiangah a beisa le mailam cih bang om lo ciah Topan tuni a bawl. Topa mai-ah a om gige pen hua taksa gam pana a ettak cianga a mailam a ding hi pan. Ahi zong Topan a gente a beisa hun a gen ta. Thu khat in gen ni ci leng, Abraham pen tua laitak kum 99. Taksa gam panin thu a gen ciang koici gen hiam cih leh, Topa Pasian aw, hong it ding, nong it ding na dihdih hang. Tuan le pa ka neih lo pi. Tuna ka nasempa Elijah ka gam luah ding hi ta hi, ci ta. Taksa gam pan Topa Pasian in ah, pa in ah a kuam laih thei lo ahi ve maw, ci-in ah, Abraham, hoi, pusuak. Na puanbuk pan pusuak. Puanbuk pan lupna tung pan a puanza teng lakhia pusuak. Na tung en, bang muhna, aksi sim. Pakhat, panih, pasum, pali, panga, 10 sim nai lo a, a sim ding mel om nawn lo, a simsa teng koi teng ciat cil tawh la ciat kiciamteh thei lo ahih cianga. Sim zo keng tam lua, na nuai en, bang muhna, sehnel sim. Sim zo keng, na suan na palte aksi zahin tam ding hi. Tua ciang Abraham pen Topa in ah a kuam laihsak. Kha gam sungah lutpih ta. Kha gam sungah Pasian i geelna sa sungah hong lutpih takteh Abraham in ah a tu a tate hong mu ta. Tua laitakin Isaac piang nai lo napi in aman Jacob mu ta. Tua laitakin Isaac piang nai lo napi in kha gam sungah a om khinsa a tupa Manasseh te Ephraim te aman mu ta. Tua hi tak ciang Abraham in hong koici pau ta, kei Abian hi lo, kei Abraham hong ci ta. A lawmnu Saye kici nawn lo, Sarah. Tua ni a kipan amau nupa pen a kiho dan uh kilamdang ta ci. Hi, Sarah. Wow, em ham. A khiatna tawh kikum tua ta, amau min pen a khiatna hi ve, amau khiatna hi ve. Pasian in mi khat et tak ciangah a beisa tawh en lo, a maban dingte tawh en, taksa gamah ka genna. Pasian a ding ahih leh ta kha gam sungah ven a beisa a tung lai ding cih bang om lo. Taksa gam ah in gen ni ci leng Pasian in eite hong muh ciang a beisa tawh hong mu lo, hong pai lai ding hun tawh hong mu. Tua tawh thu hong gen. Tua hi tak ciangah Simon na hi kei ding a, Peter na hi ding hi. Tu laitak pen amah pen Simon, Simon cih khiatna pen phai. Phaikung cihna pen ti, a ti om lo. Huih nunna bang ahi a, a kilok kawikawi. Tuni in ah tadensa a simkhak thu a hoih leh hi hi ci. A hoih kei leh, ci pah. Tua dan a phaikung dan a, khuahun khat i a lum lehleh tapidawte pen Simon dan kici. Khuahun in lum letlet. Media nungah zuizui. Media ten thu a hoih pulak leh, thu nuam lo khat a pulak leh, ci pah damdam. Simon, Jesu in thakhat a gen lian. Tu laitak a dinmun tawh gen lo. Nang pen suang bangah a kip ding Peter na hi. Halleluiah. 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 A cing den kei, Abia ni nawn lo. Ta tampi, tu tampi a nei Abraham na hi hi. Hun khat sungah Topa Pasian amah mukhol ahi ve. Tua ni a kipan Abraham zong amah limtaka kimu ta. Taksa gama bangmah ta nei lo pa Abia na kimu nawn lo. Kha gam sungah aman a tate khempeuh mu ta ahih manin tua ni a kipan a kampau kilaih ta. Tua ni a kipan a muhna kilaih ta. Tua ni a kipan a nga amah a pomzia kilaih ta. Halleluiah. Halleluiah. Abraham in ah Abia dinmun panin Abraham dinmun aman mu ta. Abraham in Abraham mu. Abraham in Abraham mu. Tu laitakah ta nei nai lo Abraham in ah simzawh lo suan le pal a nei, leitung bup ama suan le palte sangah a pil zaw, a hau zaw a om lo pa ahihna amah kimu ta. Tua a muhkholh tak ciang amah koici om ding na sa ni a? Kapkap lai dingin na um hia? Thumthum lai dingin na um hia? A kiangah kim le pamte in ah Abraham a gen siatsiatna media khong tawh pukpuk ding na um hia? Na kiangah te hopih o, thei o, ci o. Hopih lai o, taksa gam pan nang a dia kikholhna kha gam hong pai in ci o. Topa'n hopih ciat ta hen. Halleluiah. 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 Tu laitakah Pau Lian Mung Full Gospel biakinn sungah mi 400 kim mai-ah thugen Pau Lian Mung a sawt lo a, mi teng 10 val mai-ah thugen ding hi ta. Mi tan tampite mai-ah thugen ding Pau Lian Mung ken ka muh ciang na mai-ah thugen ding kei nuamsa kei. Wow. Tua bang lian mah nang zong mi khat i a na gat ding tawh mukhol den kei lecin i kizop dan bangzah nuam ding. Lampi na pai tak cianga khedap nangawn a nei lo mi gina lo khat a sawt lo a mihau mahmah a suak dingin mu lecin nang koici hopih ding, kilamdang mah ni teh. Na kampau kilamdang in teh. Hua tenga bangmah theih lo khat a sawt lo a pamokha ci a suak dingin mukhol lecin amah tawh na phi mah dan kilamdang ven teh aw. Amen. I kianga te hopih o, hanciamna tung om kei, muh sisetna tung om hi ci o. Topa'n hopih ciat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Topa'n hopih ciat ta hen. Amen. Amen. Halleluiah. Ute naute, tua ahih manin ei a ding taksa gam a om ei. Taksa gam a om lo. Koi om ei a? Kha gam a om ei ve. Tua sungah a omna khempeuh Topa Jesu in bang gen a hiam cih leh, Pasian in na kisap khempeuh thei khin hi ci, Mate lian 6na. Thei khin hi ci. No a dinga Topa in hong bawlkholhsaksa nate tel unla, Gentile mite bang thu ngen kei un ci. Inntek lungsim nei un. Ta lungsim nei un. Ci ngiat ahi ve. Amen. Amen. Tua ahih manin sik sungah mei a lut theih nadingin mei sungah sik a va lut bangin kha gam sungah i lut nadingin ah thungen ding hi hang. Na speed na khan nop leh thungen ding. Na liba na ten nop leh thungen ding. Tuni-in tu laitakah na dinmun, tu laitakah na level khang hen ci-a na lunggulh mahmah leh engine ual hi nai lo, na liba khan ding. Na thunget khan ding. Halleluiah. Topa'n hopih ciat ta hen. Amen. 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 Tua ahih manin ah Pasian mite in ah amau dinmun i Pasian mai-ah ahihna mu den uh ahi ve. Tua in ah amaute nakpi takah tha dip ahi ve. Paul in bang gen ei a, kei ka lungdam mahmahna in Topa ni ciangin lungdamna lukhu a sang ding pa ka hih manin ci ahi ve. Tua hi ciang Paul in ah tuni Korin masa sungah bang gen hiam cih leh, kei a kum cingah a suak lo naungek tawh a kibang kei lel khat nangawn tungah Topa hehpihna lian lua mahmah ahih manin ah ka mai-ah a pai sawltakte sangin ka hanciam zaw a, ka mai-ah a paite sangin ah a nitna ka khanzaw hi ci. Tua bang ka hanciam zawhna nangawn Pasian hehpihna mah hi ci ahi ve. Paul bangin hanciamsak zo hiam? Paul bangin a gimsak lo hiam? Paul bangin a nasasak zo lo hiam cih leh a vuakna uh tha om lo lua hi lo. A dainyate nasia lo lua hi lo. Bangzah in a dainyate nasia ta leh na a sak zawh lohna in ah kum cing kha cing lopi a, a suak naungek tawh kibang hi ta leh kha cinga suakte mah bangah amah a huai Topa itna le khualna a telna in ah na khempeuh zosak zo ahi ve. Halleluiah. A sawt lo a Jesu mai-ah thaman a sangpa in amah limtakin a sanna thu aman mukhol ahih cianga tuni-ah a gentheihnate peuhmah zothal mawk ahi ve. Tua ahih manin tu laitaka na dinmun in, tu laitaka na omzia in ah a hong tung lai ding Topa Pasian kiang pana na dinmun dingte hong mukholsak thei leh guai i bah hun om lo ahi ve. Topa in hopih ciat ta hen. Tua ahih manin Topa Jesu in John a lian 4-na ah, no na ciaptehna uh a tu zawh kha li ciangin ah buh at ding hi na ci uh hi. Ken kong gen in ah tun min ta ci. Tun min ta. Taksa gam le kha gam Topa in gen ahi ve. Halleluiah. Kha gam sungah thu ngenngen i cih pen hong tung nai lo kumte adinga nang nungta khol thei na hi ve. Tu zawh 2000 le tun 2022, 2050 hun adinga nang tuni nungta khol thei. Kha gam na lutsuk nak leh. Halleluiah. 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 Topa in hopih ciat ta hen. Tuni teng ah i siamahnu in ah, tuni pen san, tuni pen Nipi ni, sianu kia phone hong lut. Hello siamah. Na deihdeihna ah na zat dingin ah, ni nga ni ciangin sum teng 1000 hong khak ing ei. Ni nga ni ciang na tho o. Tihcia tihcia tawh message ama kiang lut ta. Tua hi leh sum teng 1000 ngahna hanga lungdamna pen sianu in ah ni nga ni ciang dong ngak ding a, tun lungdam ding ei a. Kei ni nga ni ciang lungdam pan ni. Ci bang a om thei a? Wow, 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 wow. Om thei lo, om thei lo. Ni nga ni a tun nai lo hang amah tunin lungdam ta. Ni nga ni a tun nai lo hang amah tunin tha ngah ta. Ni nga ni a lei ding khempeuh aman tun zong khol ta. Wow. Gel ta, gel ta, ia siate tawh gel. Siate aw, ni nga ni ciangin kei lungdam kohna a nei nuam hi ing in ah, koi hotel i dangdam, Strength Hotel a nuam lai a. I pawlpi mite adingin bus bangzah khah leng a hoih tam maw? Program khempeuh a ni a tun ma, a zak ni le ni tun ma aman bang sem hiam cih leh program khempeuh bawl ta. Tua program teng bangin piangsak hiam cih leh a ngah ding thu miapmauh piuh taw ciang. Upna kici pen tua hi ci. Tua nin ken ngah ding ka hih manin, tua bek mah limtaka dinpih siksan ahih manin ah, a mun le a ni a hun tun nai lo hang, aman tua dingin program khempeuh suaikhol. Tua pen upna i action kici. Ute naute, tua sungah i lut nadinga thu ngen ding hi ci. Thu ngen ding. Wow. I kiangate hopih o. Lawmza hang mate ci o. Topa in hopih ciat ta hen. Amen. Amen. Thu ngen ding. Thu na ngetna in ah kha gam sung nang lutpih ding hi. Kha gam sung na tun theihna in ah nang hong tung nai lo kumte sungah hong manuntaksak ding hi. Mite zong tua ci muh ding hi ve. Tua ci muh peuhmah lecin hanciam kul vet lo, mi simmawh, mi neu muh, mi deidan cih khawng pen balte tung tuisun bang lel hi thei lo ahi ve. Tua ahih manin Peter masa lian 2, lian 3 a neu 9-na ah, note pen Pasian gam luah dinga hong kisamte na hih manun, mi in hong simmawh ciang simmawh kik kei un, mi in hong gensiat ciang gensia kik kei un ci ziau ahi ve. Hih pen i thupha ngah nangah a gen hi lo. Thupha ngah mi na hih manin na tat ding dan, na puansilh ding dan tua dan hi, a ci ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Gentehna in, Pa Pau aw, nang pen pasal na hih manin ah puanten teng in, puanten teng in aw, ci-in sawl, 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 sawl leng i sawl loh takteh aman nik teng kha ding e. Aman thei tawm lo a i sawl bekbek tawh a ta ding hileh i sawl loh ne nik teng lian ding e. Bang ei a? Ama sungah nuntak ding dan a om hi lo. Thukham nuai na nuntakna le tua ci ding. Tua ci kawng ci le, a ci kawng le. Kicih loh ni-a le aw suak ding. Pa Pau in ah kei pasal ka hih nadingin puanten teng hi keng ei. Kei pasal ka hih ciang puanten teng hi ciang maw kitel lel ei ciang gengen kul lo. Nang a dinga hong kikholsakna mun na tun naknak leh nate mu ding na hi ve. Tua ahih manin note pen gamluah dinga hong kiteelte hi uh teh a cihnopna na dinmun thei in ci ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Topa'n hopih ciat ta hen. Hia ka sanggampa Khuppi in ah inn 1000 nei, a vengten inn khat a lei ding pen aman haza lo ding ahi ve. Bang hang aman 1000 nei ve. A zenzen in aman a nei nai lo, a vengten amah sangah lei masa zaw ding hi leh bel a genkhiat lo hang a lungsim khatah kei sang nei masa zaw vial maw? Tua om beng om kha ding ahi ve. Ahi zongah aman 1000 nei. Wow, lungdampih luai ngei ci dingin tua a inn lei ni vua deihtaka pai ding, tua inn sung kitangsam penpen a va piak ding van gik lo ding ahi ve. Ama sungah dim hi ve. Tunin kha gam sung lut nang pen thu ngen ding. Halleluiah. Ngen ding hi limlim. Thu ngen ka cih takteh na deih khat peuhpeuh gengen ding, tua tua hi lo, Topa tawh hun la ding gen ka hi maw? A nihna kha gam sung i lutna in ah i level khangsak ahi ve. Tua program te a omsa. Computer thak khat i lei tak ciangah i lei lian le kizang thei pah hi lo. Tua computer pen a lot ah na om hilhial in ah na guan nop zahzah a ta thei ding nang, RAM te en a kilei hi in ah. Tua na lei takteh editor zang ding maw, ahih kei leh laikhetna zang ding maw, tuate ngaihsun dingin tua ding software te a kiguang ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tunin Pasian tawh na kizopzop, na kizopzop tak ciangah na level a khang ahi ve. Kizopna sungah program te na om ahih ciangah tua program te nang hong khangsak ahi ve. Level khang ka cih takteh tunah a namnam om ahi ve. Mi pawlkhat thu, mi pawlkhat in ah a deih khat a ngah nading bekah thu nget, tua bek mah thei ahih ciangah a deih a ngah teh tung nawn lo ziau. Ngen nawn lo. Pawlkhat bang a taten tan 10 phi ahih tak ciangah a kiat ding lau lua in ah tan 10 phi sung deih takah hahkat mahmah thu ngenin tan 10 vai a man takteh biakinn tung vet nawn lo. Tuate deih ngen kici. Na kiangah te hopih o, deih ngente ci o. Hei, tuni a i gengen nop pen bang hiam cih leh Pasian tawh kizopna. Halleluiah. Halleluiah. Pasian tawh na kizopzop, na kizopzop, na kizopzop leh Pasian sungah om level in nang hong khanpih ding. Gentehna-in Hannah pen, Hannah cih a khiatna pen a dim le thehpihna, ahih kei leh Pasian maipha cihna hi ve. Tua Hannah in ah ta deih ahih ciangin ta a neih nading, ama i ta ding a ngah nadinga thu ngen ahi ve. Pasian tawh kizomzom, kizomzom, khatvei biakinn pai ciah, pai ciah, pai ciah, pai ciah, pai, kilamdang lo, a gil zong puak tuamtuan lo, pai ciah, pai ciah, pai, kilamdanna khat zong om lo ahih tak ciangin seh. Sadah lele. Pai nawn mahmah o tong ei. Ci thei ahi ve aman. Ahi hang Topa tawh kizom suaksuak, kizom suaksuak, a feeling nuam kei ta leh Topa mah nai veve. A khangsa ciang nuam kei ta leh Topa mah nai veve. Ama i ngimnate piang pak kei ta leh Topa tawh mah hun na la veve ciangin tua program sungah a lut takteh tua program sunga om software te in amah khanpih ahi ve. Amah hong khang ta. Ama ading bek a muh theih pana biakinn a ding hong mu ahi ve. Wow. Hih Silom biakinn ah Siampi ding om lopi. Tua laitaka Eli tekta a tate lah siampi sem zo dia beite a ngah dinga kilawm om lo. Thu a ngetnget le mu a hiang genkhia lo. Ei pawl gen pahpah i cianga buaina piang. Na kiangate hopih aw, a kul lopi in pau sek la in ci aw. Topa in hopih ciat ta hen. Na khempeuh a man mu ta. Eli om nawn kei leh ama khanggui ah tua ding om nawn lo ding ci a man tua software sung pan thei ta. Tua hi takte i sia biakinn a siampi khat kisam, kisam hi ci a man thei ta. Tua hi tak cianga a level khatna in a thungetna khangsak hi ve. Bang hong ci ta hiam ci item laih ta. Topa, hih na biakinnpi sungah siampi sem ding om lo ahih manin a kisam mahmah siampi kei sung panin suaksak o. A dawhdan, a dawhdan. Ngen Topa, Topa tawh kizom toto, kizom toto ahih cianga khangto leuleu Israel mihon khempeuh le gambup a dinga kamsang om lo. Mu to ta. Item khat laih ta. Topa, na minam khempeuhte a dingin kamsang a kisam pen kei sung pan piangsak o. Tua ahih manin kamsang siampi thukhenna a kizang Israel tangthu sungah Moses somah a lian pen hi ding hi ci-a a kiciamteh Samuel pen Topa Pasian in a vengte gil pan piangsak lo. Ama gil tektek pan piangsak. Halleluiah. Halleluiah. Topa in hopih ciat ta hen. Tuni in hong pai mi siangtho khempeuh in nang a dinga kitangsam na muhna pan pawlpi a dingin a kitangsamte mu lecin pawlpi thunget hun khempeuh vangik na sa nawn kei ding hi. Wow! Wow! I gambup i kitangsap mu to lai lecin gambup a dinga Pasian tawh hun na lakkhop ding vangik sa nawn lo ding hi. Tua bangin Topa tawh hun hong zangkhawm mite i nuntakna sungah a level uh khang mawk hi. Amen. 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 Tua ahih manin Johan masa lian 1, Lai Siangtho mun khat sim ning. Korin masa lian 1 neu 9na ah bang gen a hiam cih leh, Topa Jesu Khazih tawh na kizop theih nadingun Pasian in note hong hehpih a ci. Tua hi leh hih Lai Siangtho in a gen nop bang a hiam cih leh, eite pen Pasian in ah Jesu tawh kizop khuan hong pia hi ve. Kua tawh kizop khuan pia hi ta? Topa in hopih ciat ta hen. Amen. Korin masa a lian 1 neu 9na ah, ama Tapa ahi i Topa Jesu Khrist tawh a kipawl dingin hong sam Pasian pen, ci hi ve, Jesu tawh a kipawl hi lo, a kikhawl, a kikhawl. Jesu tawh a kikhawl dingin. Tua ahih manin Topa Jesu tawh kikholh theihna, Jesu tawh kizop theihna, Topa tawh hun lakkhop theihna, a tomin gen ni ciang thunget theihna i cih pen a khuan a zipi ahi ve. Van mite in tua bang ngah kha lo. Satan wi la wi. Nang le kei bekin i ngah hi ve. Pawlpi tadu tami bekin a ngah hi ve. Tua ahih manin ah na lamdang a pian nading pen Topa tawh hun zang ding. Amen. Amen. Tua pen tuni nuntakna sungah i zat toh dingin itna tawh kitha kikuan nuam hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Pasian misat mite peuhmah thungen lo om thei lo hi ci. Selfie ni, thungen lo om thei lo. A bedsheet uh kawt den kei hi ci. A khitui tawh. Solomon lian 3 a neu 1 panin sim tak ciang, ka ngaihno ka lupna tungah zan thapha in ka zong a, khuapi sungah ka ngaihno ka zong hi. Lamka le kulhcingte kiang ka zong hi. A ngaihno zongzong mai. Lupna tungah tawldamna mun a tun hang tua tawh khawl lo. Khuapi sungah zainkhan piatsi inn le lo limtakin a nei hang a ngaihno tawh a hun lat ding tawlnga lo. Tua ahih manin ah Topa tawh hun a lakhawm mite nuntakna sungah na lamdang piang hamtang mawk ahi ve. Tuni itna tawh kong gen nuam hi. Tuni na thungetna khan in. Pasian tawh na hun lakkhop uh khan un. A sawt lo a lahlah pahpah hong piang ding i khuahunte limtaka tua ding pongtuanna i ngah ding thupi mahmah hi. Halleluiah. A tawpna le a nihna ah tomkhat kong gen nuam a, Pasian biak ding. Pasian biakna le phatna pen i nuntakna sungah tawhtang khat ahi ve. Laisiangtho Paikhiatna 23 neu 25na ah, note in kei nong bia ding uh a, na nek na tui dawnte uh thupha pia in, note sung pan natna ka lakhia ding hi. Limtakin Pasian na na biak nak leh, limtakin Topa na na pahtawi nak leh, na an nek pen nang a dingin zatui hoih pen suak ding, na tui dawn pen nang a dingin zatui hoih pen suak ding, na huh dikte nang a dingin zatui hoih pen suak ding. Natna kici kei mah Topa in lakhia ding. Halleluiah. Pumpi tung natna bek hi lo, sum le pai zonga lawhcin ding zah lawhcin lohna zong natna khat ahi ve. Tua teng khempeuh Topa in a lak nading pen Pasian tawh hun lakhawm. Topa in hopih ciat ta hen. Amen. Amen. Kumpite nihna a lian 3 a neu 15, 16, 21na i sim tak ciang, Judah kumpi Jehoshaphat, Israel kumpi Jehoiam, tua le kumpi dang khat kipawl a galdo ding a hong kithawi uh ciang, a galte la tam lua, amau la do lo phamawh, tua laitaka mihing tui nek ding cih tata gannote tui nek ding nangawn zong om lo. Mihing pen a siang lo, kine thei lo, gannote pen a nin ahi zong ne thei, ahi zongah a nin ding tui nangawn om lo. Tua hi leh gal pen khawl theih ci la hi lo mawk ahih cianga, i nek ding om kei in a khawl ni ci bang hi thei lo. Galte la sin ding a om, a tui dawn ding om nawn lo ahih manin, tui dawn loh mana a si galdona sang tamzaw ding hi ta, tua pen thei ta. Cihna hong thei nawn lo ahih manin, sum tawh kilei thei luite pen hanciamna tawh piang thei hi nawn lo. I gam a dinga i tuite kang ta, blacklist ngah ta. I gam in tu laitak i Chin i pen leitung bup in blacklist ang koih ta. I tui ding om nawn lo. Bang lawh ding? Tua laitakin Topa kiang hong pai uh a, cihna hong thei nawn lo ahih manin eite tua i dot ding Pasian mi om lo hiam a cih uh leh Elisha om lai hi ci. Manlang takin Elisha kiangah pai uh a, thu va gen uh hi. Tua tak ciangin Pasian mipa in hih bangin gen hi. Ahi zong tu-in lasakna a tumsiam khat hong paipih un a ci hi. Lasakna a tumsiampa in ah a tum ciangin Topa vangliatna in ama tungah hong tung hi. Tua ciangin amah in Topa in hih bangin ci hi. Hih a keu lui taw pen tui lite tawh a kidimin ka bawl ding hi, ci hi. A zing ciangin zingsang tungin amaute tho-in tui tungah ni a tan ciangin Moab mite in ah amau gal khatah a om tuite pen sisan bangin a mu uh hi. Hih tengah a kikalah hong sim keng in ah, Topa va nai a, Topa kiang a va zuat ciang, tua hi leh manlang takin ah khua bek keu kei in ah, tung bang thu le la nangawn keu ahih manin ah, manlang takin ah tumging teng kipawl pak un cin, musician te kisam ta hi. Music te limtakin preparation kibawl hi. Tu-in ah Topa phat kipan vo cin lian hi. Tua laitak Elisha teek ta ci hi. Pasian mipa teek ta. Tua tak ciang amau praise and worship limtakin hong bawl a, Pasian hong phat lian leh Topa kiang pan thu hong tung a, a omsa kha gam sunga a mite adia a kang ngei lo tui cik tuite amau hong lakhia dingin hong kipan uh hi. Topa Pasian hih bangin ci hi. Tui pan cik tui phul nawn lo, van pan guah zu lo napi-in note tui kong pia ding hi ci hi. Manlang takin amaute se bawlsak hi. Se bawlsak hi. A bawl laitakin koici bawl ding na um hiam? Mite in bangci muh ding na um hiam? Hih zah a keu leito le zong vui niknek, koi bangmah in se taman kibawl thei vet lo ding hi. Ahi zongin amaute in Pasian e cihte miammau piu a sem uh hi. Se hong bawl khit uh tak ciangin zingsang hong tho uh a, Pasian phat ding hong kipan uh ci hi. Topa hong phat laitak un ah thakhat thu in van pan guah zu lo, lei pan tui phul lo napi-in tua sete tui Topa in dimsak ci hi. A nak om lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Nisuah nitumna pan pai lo, a tung a nuai pan zong pai lo, nak om kei ta le Topan tui piangsak thei. Eite huh nang lampi om kei ta le Topan lampi nei. Tua ahih man thu ngen ding. Thu um mite in Pasian mai zong ding. I sep nasep a lianpen tua khan ding. Phunphun lo ding. Kuamah zong vui phan lo ding. I kiangate hopih ni. Puak lak kei lawm cio. Topa in hopih ciat ta hen. Amen. Amen. Pasian a phat uh ciangin tuite vung uh hi ci. Te Topa nasep hi. Na lamdang pen ama thu a piang mawk hi. Itna tawh tuni thu ngen ni, Pasian mai zong ni. I vekpi in dingto ni koi.